чурту 104 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Улуг экранче «Аңгыр-оолдуң тоожузу» деп уран-чечен кино чырыкче үнгенин шупту билир бис. Бо хүн бистиң студияның автору, кинонуң режиссёру Виталий Анатольевич Петров. Чугаалажыр айтырыывыс кинону чырыкче үндүрүп турган эң-не солун болгаш эң-не онзагай мындыг сактып чыдып калган үелерин, кезек үзүндүлерин чугаалажыр бис, база келир үеде планнарының дугайында чугаалажыр бис. Виталий Анатольевич Петров. Экии, Виталий, бистиң чалалганы хүлээп алганыңар дээш четтирдим. Бистиң кино уран чүүлүнде, кино индустрияда дээр бе, Тываның бир дугаар эң-не база бир улуг болуушкун деп санап турар мен. Чүге дизе «Аңгыр-оолдуң тоожузу» дээрге база бир школа программазына кирип турар чогаалы болгай. Ынчангаш а бо силерниң төлевилелиңер дээрге культура талазы-биле Президент фондузунуң деткимчези-биле үнген болуп турар. Ынчангаштың сактып көрээлиңерем, кинону көрүкчүлер болгаштың черле шупту чурттакчылар колдуунда көрүп каапкан боор деп бодап тур мен, идегеп тур мен. Эң-не мындыг кинону тырттырып турар үеңерде эң-не мындыг солун болгаштың сагыжыңарга артып калган кезек үелерни сактып көөр болзувусса кандыг? Проективисти ол эгелей бээрге чогум ол съёмочный-даа площадкага солун чүүлдер чогум көвей турган, ам бир ындыг сактып кээр болза, мындыг болуп турар. Ам бир ол операторувус ол болза дем Москва чурттуг оол дийин. Оон бээр самолёттап ужуп кээн, оон ам бо үнүп кээн бис ам дуу ол, ынаар үнгеш ам дуу ол, ам бо локацияларывыс бо-дур, бо-дур дээш ынчалдыр ам көргүзер дээш ам чогум ынаар хамык ол кайы черлер ол не дээш ол баш бурунгаар чогум үнгештиң чуруктарын, видеозун октап берип турган мен аан. Ажылдаар местоларывыс бо-дур, ам бээр бо ындыг ам көөр сен, светти канчаар салыр, кандыг дээш ам. Бээр чаа ужуп кээн аан. Оон Кызылдан үнүп бээривиске, ол кижиң шуут ол телефонун уштуп алгаштың тырттырып эгелээн аан. Оон ам бистиң сагыжывыста болза ындыг аан, Кызылдан үнүп кээр, ындыг чараш чүү-даа чок аан. Сукпак безин четпейн, анаа сарыг хову, куу хову, анаа ындыг аан, ындыг аан, ындыг каракка ындыг илигиптер хире че-даа чок ышкаш аан. Оон ол кижи дээрге шуут тырттырып турар, тырттырып турар аан. Бо шуут соксап көрем, мында Мында чараш эвес. Ийе, мында чараш чүү-даа чок че дийин дээрге, канчап ынча дээр сен, дег чараш эвес бо дээрге, Москвада мындыг чүве чок дээн аан. Чаа дээштиң, оон улаштыр чорупкан бис аан, оон ынчап чорупканывыста, Улуг-Хем кожуунну чоокшулап кээрге, шуут ийи, моон мында шуут эки чедир-ле кинону маңаа тырттырар сен деп эгелээн аан. Бо адырдан бо соксап көрем бо дээрге, бо мындыг элек черден дээрге, оожу көрүп, чок аан, ам бо чүвени ындыг канчап таарышпас дээр сен, ам мындыг дег ындыг магаданчыг чер чей деп эгелээштиң, оон сөөлүнде мындыг айтырыг салыпкан аан. Ол чаа ам мындыг чараш черни сен ам мындыг кончуг чараш эвес деп турар болзуңза, ам чеде бээривиске, ам мындыг сеңээ ындыг аянныг деп черни черле хынап көөр-дүр дээн аан. Чаа дээн. Ол оон четкен бис, ол Өвүрге чедип кээштиң дуу ол бир ол улуг артка үндүрүп эккелген мен аан. Үндүрүп кээш, бо чер чогум чараш чер-дир дээр. Бо кижиң үнүп кээн, ол-ла шуут дааш-мээң-даа чок кижи үнүп, че, кандыг-дыр че дээш айтырар мен, үндүрүп кээш. Чаа, ам бо тоолда чедип келдим ышкаш дээн аан. Ынчап кээрге болза, ындыг аан, ынчалдыр болза, бис ам дуу ол бо черивисти чараш-ла дээр бис, ам анаа ынчалдыр ап кээр болза, бо мындыг аянныг черде бистер өөренир бис аан. Ам шыны херек ынчалдыр аптар болза, дуу ол бо ол оранывыс анаа ёзулуг магаданчыг ындыг тоол, ындыг каас черде ындыг аан чурттап турар бис аан. Ынчангаштың, ийе, ынчангаштың ам дуу кижиниң ол көрүжү-биле ап кээрге безин, дуу анаа Кызылдан үнүп кээрге безин, ындыг аан аянныг бооп турар аан. Чаа көрүш ындыг аан, бистер үргүлчү мында чурттап тургаш, ону каракка өөренип калган, ону эскербес-даа. Эскербес бис аан, ийе. Ынчаарга, Виталий, кинону тырттырып турган үеңерде эң-не мындыг берге чүү болуп турган ирги? Кандыг силерге шаптык-даа эвес, харын кайы чүнү тырттырарыңарга эң-не берге болуп турган ирги? Чогум эң берге чүүл дээрге, ам эгезин алыр болза, бистер болза дуу бо чүвени эгелеп турувуста болза, бо үевис эвээжинден ам белеткели, ам бо проектиниң ам эгелээни болза мындыг болуп турар. Ам бистер болза бо 2024 чылдың эгезинде болза черле ол «Аңгыр-оолдуң» тоожузун үндүрер-дир дээштиң, дем ол бо культура яамызынче кирипкен бис, ол Чагааны кирген бис, сайыт-биле ужурашкан бис, оон ам черле ам эки-дир дээштиң, түңнелге келгештиң, дуу ол белеткел ажылын эгелей берген бис аан. Оон белеткел ажылы эгелей бергеш, ам черле канчап билир боор, грантыже база берип каар-дыр дээштиң, грантыга берип каан бис аан. Ам чаа ам эртер болза, эрте бээр аан, ам эртпес болза, ажырбас, бо дуу ол культура яамызының черле акшазы-биле үндүрүптер бис дээштиң аан. Дегеш берипкен бис, оон ам берипкен соонда чогум болза элээн база бичии каш ол ажылдарны кылган бис, оон чедип чоруп турувуста, культура яамызы болза ам бо чылын акша үндүрүп шыдавас бис дээн аан. Оон ынча дээрге, чаа харын ам ындыг культура яамызы акша үндүрүп шыдавас, ам гранты та эртер, та эртпес дээштиң, белеткел ажылын соксадыпкан бис аан. Оон соксадыпкаш, ынчап олурувуста, хепкен эртен июнь ортаа үезинде бо ындыг боттарывыс-даа көрбээн бис аан, ам-даа бир эживис болза дуу ол интернеттен көргештиң, ой, силер бо гранты удуп алган улус-тур силер дээн аан. Ынча дээрге бистер ындыг чүве, кайы ам дадайын дээштиң, ам оон ол үнүп кээрге болза, оон көрүп турарывыска, ам бо 6 ай ортаа үези чоокшулап турар. Ам бо июль ортаа үезинде уже съёмкалар эгелээр ужурлуг аан. Кыска үе дургузунда чедер. Ам-даа болза белеткел ажылы көвей, хамык ол реквизит, костюм, каяа тырттырар дээш местолар, оон ол адак-ла кым каяа чурттаар, бо ындыг дээш улуг. Оон ол аңгыда дем ол чүвевис база бар аан, ол сценарийни база бижиир херек, ону база кылыр дээш шуут хөй апарган аан ажыл аан. Оон ынча дээштиң ол ай иштинде шуут чаа ындыг аан улуг ажылды ол кылыпкан бис, оон бо съёмкаларывыс эгелей бээрге, суг ол дуу ол улузувус дем ол кезек хеп-хапты удур даарап деп чоруп турган аан. Ынчангаштың ол ажыл чогум мынчалдыр нарын турган ам, ам чогум ол аңгыда ажырбас, чогум эрте берген аан. Харын-даа ам эки чүвези дээрге ол черле бо грантыны ол бижиириниң бертинде-ле черле ол черни, чүү дээр чүвел, башка ол кино кандыг боорун, ийе, канаан чуруп чарып алгаштың чоруп турар мен, ынчангаштың ол бичии чиик болган аан. Оон ийи дугаар нарын чүүл дээрге ындыг боор аан, кадрга болза черле ындыг чаш улус-биле ажылдаары нарын боор аан. Ол ам черле дуу улуг улуска бодаарга ындыг уран чүүл дооспаан, улустуң эртеми эвес, ынчап кээрге чаш улус-биле ажылдаары нарын, оон ийи дугаар ол нарын ажыл дээрге кадрга мал-малган тыптып кээрге-ле берге апаар аан. Ам кижи өшкүнү-даа, хойну-даа, аътты-даа болза бээп тур, олур, үнүп кел, дыштанып ал дээр эвес аан. Ынчап кээрге ам кажан кадрга чаш ажы-төл-биле катай мал тыптып кээри, харын ам ол уже ындыг. База бир берге талазы ол болган. Ийе, ол дээр уже ынчап кээрге ийи дакпыр нарыыдай бээр аан. Силерниң ол бо кино тырттырарынга тус черниң чурттакчылары база аажок улуг дузазын Ийе, ийе, шуут дег улуг дузазын каткан ол, ылаңгыя дем ол Дус-Даг сумузунуң чону болза шуут бистерге боттары кээп дузалажып, оон ол ында болза ол бо өгбевистиң Степан Агбаанович Сарыг-оолдуң чери, чурту болганда, шуут ол чер улузу аажок идепкейлиг киришкен, ылаңгыя болза ооң ол дуу ол салгалдары, уйнуктары шуут кээп база харын өөрүнчүг чордум. Ынчалдыр улуг дуу ол ындыг, чүү дээр чүвел, харын ам ол моральный безин ындыг деткимче кижиге дыка өөрүнчүг боор аан. Ынчаарга кандыг-даа кинону тырттырарда, ам чүү-даа тырттырып кааш-ла ажыл доосту бербес болгай ийин, ам ооң соонда ажыл көвей боор аан, монтаж ажылы, оон ам эдип чазаар, чараштаар дээштиң, бо талазы-биле каяа монтажтап турган ирги силер? Монтаж ажылын бистер мынчалдыр салып турар бис аан. Ам черле бо үевистиң эвээжи-биле шаап-ла болза, бис ам бир монтажёр оолду ынаар өрү алган бис аан. То есть ону орустап чугаалаар болза, ону болза дем ол монтаж на площадке дээр аан. Ынчап кээрге болза, бистер бо хүн ол дуу ол каш сценаны тырттырган болзувусса, ол оолга, ийе, ындыг ап бээривиске, ол кижи дуу ол прокси файлдарын кылгаштың, дуу ол че сценарий ёзугаар азы дем ол монтажный лист ёзугаар дем ол ындыг чыып эгелей бээр аан. Оон ынчап кээрге ол өске хүнде четпээштиң, бис-даа адыраа, чүү үнүп келди дээш, ону көрүп, частырыглар бар хевирлиг-дир бе, чок хевирлиг-дир бе дээштиң ынча чоруп турувуста, оон дооступ каарга, уже ындыг черновой ийи шактың материалы үнүп келген аан. Оон үнүп кээрге, ам ону бистер улаштыр алгаштың, ам-даа болза анаа ындыг аан, ол ийи шактың материалын дорт көөр болза, арай ындыг аан, ийе, узун азы чалгаараңчы-даа апарып боор, ынчангаштың улаштыр ол материалдарны алгаштың, дем ол соңгаарда бир оол-биле ажылдап эгелээр бис аан. Ам ол оол болза бо Омскудан, ам ынчап кээрге бистер болза Новосибирскиге ужуражып алгаштың, бир ол квартирадан арендалап алгаштың, аңаа ажылдап эгелээли дээштиң аан, оон эгелээр бис аан. То есть каш шакта подъём, завтрак, обед, ужин, оон удуур, ындыг дээш шуут ынчалдыр орупкан бис. Оон ол монтаж доосту бээрге, ол кинону өңнээр боор аан. Ол өңнээринче дем ол уже монтажтап каан материалывысты Москваже октапкан бис, оон ол улаштыр-ла ындыг чамдыкта ындыг кадрга артыкшылдыг чүүлдер база кирер боор аан. Чижээ, ам ындыг аан, ыракта машина дээн чижектиг аан. Орук канчаар-ла бо амгы үениң хамык ол дуу ол эт-херекселдери дээн чижектиг аан. Чогум эки чүвези бистиң болза ында болза ындыг ол артыкшылдыг чүүлдер эвээш кирген, ынчалза-даа үнүп кээн аан. Оон ол каш чүвени бис ол Питер чорувуспарывысканда, дуу ол палаар чүвезин палап, аштап үндүрүпкен аан. Оон ол шупту чүвени уже ап алгаштың, уже ол өңнеп каан дуу ол артыкшылдыг чүүлдерни ап каапкан, ол чүвеже дуу ол уже үн каасталгазы-биле ол аялга ажылы эгелээр аан. Үн каасталгазы-биле аялга ажылы болза чогум ылгалып турар боор аан. Аялга дээр болза, колдуунда болза дем ол болза музыкантыларның, композиторнуң ажылы апаар аан. То есть дем ол үн каасталгазы дээр болза, анаа ындыг бичии-бичиилер боор аан. Ол хаттың үнү, кылажы, дуу ол ырак, ол үн адакта-ла чоокта боор бе, ыракта боор бе дээштиң аан. Ол сөстүң хамык ол пространствога ынчалдыр октаар аан, ол чүвени ынчалдыр салып, канчап оон бирээже четпес боор болза, удур студияга записьтээр ындыг тускай ындыг улус бар боор аан. Ол адын болза фоли артист дээр аан. Ютубта эскерер болзуңарза, кайда даашты үннү студияга улустар үндүрүп эккээр аан, анаа дуу ол көөрге, ам чижээ алыр болза, дем ол демир-дестиң үнүн грецкий орех-биле үндүрер дээн чижектиг аан. Ындыг апаар дээш аан. Хатты дуу болза, дуу ол сковородкага канчапкаштың үндүрүптер дээн чижектиг. Чогум эки чүвези дуу ол площадкага-ла дем ол элээн хүннерни бистер шын эки кылдыр записьтеп алган бис аан. Брагывыс эвээш болган, ынчангаштың ол режиссернуң ажылы бичии ындыг аан чиигей берген болуп турар аан. Оон ынчап чоруп турувуста-ла уже үнүп келген аан. Чогум анаа кылдыр. Кайы чадазы силерге эң-не берге болду? Вот производственный этабы боор аан. То есть ол дээрге шынап-ла кинону тырттырып турган үезинде аан. Ам чоп ындыг дээрге, ында болза ам чаңгыс үеде, чаңгыс шакта 40-50 шаа кижини эккеп, оон улустар-ла ажылдаары ам черле бичии ындыг аан нарыыдай бээр аан. Ам ынчап кээрге ол апаар аан. То есть ам ынчалза-даа кинону тырттырып турда, эң солун чүвези ол апаар аан, черле ындыг аан. Ында улус хөй, камера, дуумда ында хамык улустар келген, чораан, хан Ындыг апаар черле. Ийе. Чаа, черле эге дээрезинде чарып каан турлар бе, орустап? Чок, ийи дылга дээштиң планнап турар бис ам. Эгезинде болза анаа ынчалдыр болза грантыны бижип чоруп тургаштың, черле ол кол дыл тыва дылда үнер дээштиң салып каан бис. Оон ынчалза-даа грантыга аңгы салып каан чүүлүвүс дээр болза, орус дылче очулганы база кылып каар бис деп кааштың, ынчаар берип каан бис ам. Ынчангаштың ам бо хүнде болза кино ийи дылда бар, ынчангаштың ол-дур ол. Ам чогум бистер прокат үезинде найыралга шенеп, ийи дылдың ийилдирин салып каан бис аан. Кандыг боор эвес дээштиң салырга, найырал улузу орус дылга салып каарга, көрүкчүлер эвээш-тир дээштиң. Ынчангаштың ол ынчалдыр ындыг түңнелге чедип кээн, и ол найыралга шуут ол төнчүзүнге дээр тыва дылга чоруп кээн ийин ол кино. Ынчаарга «Найырал» кинотеатрынга Кызылга азы бо Россияның өске-даа хоорайларынга көрүлде силерниң баштайгы бодап алганыңар-биле күзеп турганыңар ышкаш болду бе? Ийе, ийе, чогум. Харын ындыг-даа, харын оон безин бичии артык кылдыр дээри, харын ам бистиң бо эгекки болза мээң суг саналым болза мындыг турган аан. Бо кинону болза бис ам черле бистерге херек, бо Степан Нагманович Сарыг-оол болза бистиң улуг чогаалчывыс, өгбевис и ол классигивис, ам бис ону тырттырбас болзувусса, ону өске соңгаар суг улустарга кымга-даа ол чанындыган херек чок апаар, ынчангаштың албан хүндүрер бис дээштиң. Ам ынчалдыр ап кээр болза, ол сорулгавыс болза харын ам бистерге улгады берген суг улуг назылыг улустарга ам солун боор дийин. Ам чаа өскеннер ам көөр болза көөр, ам харын ам көрбес болза ам ажырбас, ам ынчалза-даа бо черле улуг өгбевисти дуу ол чырык экранче үндүрер-дир дээштиң үндүрүп каан бис. Ынчап келирге ындыг көрүкчүлер ам сонуургаар болза, ам сонуургаар, чогум сонуургавас болза ажырбас дээштиң ынчалдыр эгелээн бис аан. И эң кол, анаа ынчалдыр орустаар болза, эң кол аудиториязы ам черле улгады берген улус дээштиң ынчалдыр ындыг саналдыг ажылдап эгелээн бис аан. Оон үнүп кээрге, ону дуу ол анаа ындыг чаа өзүп турар чаш-даа улус сонуургап, аныяктар суг сонуургаары бистер ам бичии кайгап, тадай ындыг база боор чүве дээштиң, чаа, ындыг кандыг ол эки чүүлдер дээри суг ол чаш өскеннер «Найыралга» чедип келгештиң, ол силерге мультиктер көөр силер бе, бо билеттер садып турар дээрге, чок, бис мультик көрбес бис, «Аңгыр-оолдуң тоожузу» дээштиң ынчалдыр кирип кээрге, өөрүнчүг аан. Бис болза ындыг чүүлдү манаан бис аан чогум. Бистиң ам көрүкчүлерге чаа дыка үр мындыг кино көрбээн бис, ынчангаштың тыва кино көрбээн бис, ынчангаш ындыг болуп тур бе. Оон аңгыда силерниң бо кино «Аңгыр-оолдуң тоожузу» ам кинофестивальдарда база эки, кандыг кинофестивальдарже чоруткан силер? Мээң билирим болза, Чебоксарга хөгжүм талазы-биле «Хөгжүм каасталгазы» деп номинацияга тиилеп үнген. Ийе, дем ол ынчап келирге болза, лучшая музыка, ол эң эки ол аялга, дем ол Эдуард Артемьев аттыг шаңналды алган бис бо ол 18 дугаар ол делегей чергелиг фестивальга. Ынчап келирге ында болза фестивальга ол ынаар фестивальдер эртери дыка улуг нарын ажыл-дыр ам. Ынчап келирге фестивальже, конкурсный программаже ап аарга-ла уже дег улуг чедиишкин деп санаттынар аан. Ам ол фестивальга удупсуп аарга, харын шынап-ла кинонуң ындыг деңнели улуг-дур деп чүве көстүп кээр аан. Чүге дээрге ында болза шилип турар улустар, ол жюри кежигүннери ам шупту ындыг, шупту харын чугаалаар болза, шупту кино каналдарын көрүп каапкан дыка-ла ындыг улус боор аан, ындыг аңаа ындыг опыт сайгарар, ийе. Дуржулгалыг улус боор де. Амгы үеде кинону каяа көрүп болур ийик? Кайда көргүзүп турар? Амгы үеде болза ВК-да бар, көрүп болур, оон ОККО-да, ынчап келирде ОККО-да болза орус версиязы бар, ВК-да болза тывалап каан. Бо кинону ам улай тырттырар деп мындыг планыңар бар ирги, Виталий? Харын чогум ындыг планны, харын планны салырда болза ам черле ындыг акшаландырыышкын херек боор аан. Ам анаа ынчалдыр алыр болза, харын айтырынып четтер болза, күзел бар аан чогум. Черле уламчызын-даа тырттырар деп күзел бар, ам ону кандыг боору база черле харын башта ындыг бичии чуруттунуп кээн дээри, ам ону ам чүгле күүседир деп бодаар болза, ам чүгле акшаландырыышкын херек боор аан. Ам бистер дөмей-ле ам ону база улаштыр гранты курундуже база черле бээрин кызыдар бис аан, улаштыр ам чөпшээрээр бе, чөпшээревес бе дээштиң. Ам чогум чөпшээрептер болза, база үндүр боор аан. Бистер ам чүге дээрге ам ону тырттырып тургаштың безин ам черле уламчылыг боор кылдыр дээштиң арттырып каан бис аан. Ынчалдыр ол төөгү база ындыг шуут харын доозулбаан, ам чак билирге «Аңгыр-оолдуң» тоожузу база ол болза база узун, бис болза ол номнуң алыр болза бо эгезин тырттырып каан бис аан. Ынчангаш черле уламчызы үнер болза, чогум эки солун боор деп бодаар-дыр мен. Ындыг-ла болзун, ам идегээр бис, манаар бис. Четтирдим студияга келгениңер дээш, силерниң ажыл-чорудулгаңарга, чогаадыкчы ажылыңарга чүгле чедиишкиннерни күзеп тур мен. База бисти көрүкчүлерни силерниң солун, эки, чараш ажылдарыңарны манаар бис. Чаа, улуу-биле четтирдим. Байырлыг. Чаа, байырлыг.